oes dim am frostio fan ddwmwy, na dawn, na dim drwy cread, am frostio na fan Iesu Grist, ei groes a'i atgyfodiad. Diolch a mwy am brofi ras, pam fi miwn ond amai rodd, mi wneud ddim i heiddi hyn. Ei aberthef am prynnodd, diolch a mwy am brofi ras, am fi miwn ond amai rodd, mi wneud ddim i heiddi hyn. Ei aberthef am prynnodd. Wel, bore da, a chroeso i chi gyd eto ata i yma i'r stydi ar gyfer gwasanaeth bore Sul ola Tachwedd o Fro Aled. Dwi'n gobeithio eich bod chi'n cadw'n weddol a'r fora digon oer a diflas yn Llasanau. Mae rai fi stopio rhaid diweddariad tywydd i chi bob bore dydd Sul, ond mae'n anodd achos dwi'n sbio ar y camera a mae'r ffenast y stydi reit o mlaen i fama wedyn. Petai na rhywbeth diddorol yn digwydd ar y ffordd yng nghanol Llansamon, so ni'n gallu deitho chi hefyd. Does byd mawr yn digwydd bore yma. Wsos dwytha yma, wrth gwrs, mae yna lot fawr iawn o sylw wedi cael ei roi i be sy'n mynd i ddigwydd dros Dolig. Be fyddwn ni yn cael wneud, be fyddwn ni ddim yn cael wneud. A mae hynny'n naturiol yn golygu bod yna nifer wedi bod yn cychwyn edrych ymlaen at y Dolig mor wahanol fydd o leni i bob Dolig ers cyn co debyg. Ond wrth gwrs, wrth i rei ohono ni edrych ymlaen at Dolig, da ni hefyd yn ymwybodol bod yna nifer o'n plith ni, nifer da ni'n meddwl amdanyn nhw sydd ddim yn mynd i fod yn edrych ymlaen at Dolig leni. Rhei mewn galar, rhei mewn gofid, eraill yn poeni am unigrwydd. A sut bynnag yr ydyn ni yn meddwl am y Dolig leni, mae yna gyfla arbennig i ni bore yma i gyfarfod â Duw wrth i foli fo, wrth i ni weddio ac wrth i ni wrando ar ei air o. A'r Duw arbennig yr ydyn ni'n dod yn eiddo iddo fo trwy gredu yn Iesu Grist ac yr ydyn ni'n cael y fath olwg ohono fo fel tad mab ac ysbryd glân trwy eiria y Beibl. A dewch i mi roed un esiampl i chi, chydig adnodau o Eseia pennod 40, adnod 28 a 27. A dyma be mae Duw yn ei ddeud. O'n i wyddost, o'n i chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar, ni ddiffygia ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r di-rym. Hwnnw di'r Duw da ni'n am droi ato fo bore yma, a dowch i ni wneud hynny wrth i ni weddio rwan yn cyflwyno'r gwasanaeth yma i Dduw. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni'n diolch i ti am fod y Duw gogoneddus hwnnw sydd eto yn rhoi nerth i'r diffygiol, yn ychwanegu cryfder i'r di-rym, a sut mae dyfodiad Iesu Grist i'r byd yn amlygu hynny mor glir. Da ni'n gofyn ar ei ti fod ar waith trwy dysbryd glân bore yma. I'n cysuro ni, i'n nerthu ni, i'n argyhoeddi ni a'n harwain ni yn ôl dy ddoethineb dy hun. Arglwydd wrth i ni gyflwyno'r oedfa yma i ti. Rho fendith anna ni sy'n gwrando, ac yn wir, rho dy fendith
a dy bresenoldeb yn amlwg i bawb sy'n daddoli di ar hyd a lled y byd heddiw. Da ni'n gofyn hyn yn hyderus ac yn ddisgwylgar yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, heddiw, da ni wedi dod i ddiwedd yn cyfres fer yn edrach ar awdurdod Iesu Grist o'r Efengyla. A dwi'n ni'n amdano chi, ond mae yna nifer wedi bod yn siarad efo fi dros yr misoedd, bron y flwyddyn bellach hefo'r cyfyngiadau gwahanol Covid. Ac yn deud na, un o'r pethau maen nhw wedi sylwi arno fo ydy gymaint maen nhw wedi gwerthfawrogi yr hyn sydd o'n cwmpas ni'n lleol oherwydd bod yna gyfyngiad wedi bod arna ni i dripsio fel fysa ni'n arfer wneud. A gymaint sydd wedi sylweddoli trysora bach sydd gynnon ni achos bod ni'n cael yn gorfodi i aros yn lleol a gweld beth gynnon ni ar yn stepan drws. Wel, dwi'n ni'n amdano chi, ond i fi yn sicr, mae canolbwyntio ar awdurdod Iesu wrth i ni gael y wybodaeth dros yr wythnosau nesaf trwy'r Efengyla wedi bod yn help garw i mi yn enwedig rŵan wrth i ni gychwyn edrach ymlaen at y Dolig. A pan fyddwn ni yn clywed y darlleniadau cyfarwydd hynny am enedigaeth Iesu Grist, mor hyfryd ydy bod ni wedi cael sylweddoli mawredd ac awdurdod Iesu sy'n taflu goleini o'r newid i ni a'r ryfeddod y ffaith bod yr un hefo'r holl awdurdod yma wedi bod yn fodlon dod i'r byd yn fabi bach a hyd yn oed cael ei roed mewn preseb. Ac wrth gwrs, gan bod ti yn mynd i fod yn fis Rhagfyr wrthnos nesaf yma, mi fydda i drost yr chydig siliau sgynnon ni tan y Dolig yn edrach ar y proffwydoliaethau yng Ngair Duw sydd yn rhoi darlun i ni o pwy fasa yr un yr oedd Duw am ei anfon i'r byd. Felly, da ni'n gweddio bendith Duw ar y cyfan o hynny. Ond rwan, da ni am foli hefo'n gilydd. Wrth ganu neu wrando ar un o'r emyna o ganeuon ffydd 245, cyfieithiad Dafydd Jones o emyn Isaac Watts, yr un sydd yn mawrygu, yn rhyfeddu at pwy ydy Iesu Grist a'i frenhiniaeth o dros y cyfan. Yr Iesu a deyrnasan grwn o godiad hael hydfachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr, tra bydd o llewyrch hael a lloer. Oh
mi nes i gael chydig bach o panics yn ystod yr emyn yna, achos heb i mi sylwi nes i gychwyn canu. Felly dwi'n ymddiheuro os da chi wedi clywed yn llais i'n bloeddio dros y canu gyd. Gobeithio bod y meicroffon i'n wedi bigo fo fyny. Ond dyna ni. Dyna'r snags o drio dallt sut mae'r dechnoleg yma i gyd yn gweithio. Chydig bach o newyddion sgynnau bore yma. Newyddion ynglyn â datblygiad cyffroes, dweud y gwir, y myd Baby Basics, yr elusen da ni wedi bod yn ei chefnogi. Ond cyn hynny, hysbyseb bach, o chi wan, mae gennau beth i ddangos o fyma. Na fo. Hysbyseb bach i atgoffa rhieni, neu neiniateidia, os gynnwch chi wirion awyr esa, bod na, fyddwch chi'n cofio bod ni wedi bod yn cydweithio hefo Bro Dimbych ar gyfer yr ysgol Sul ar Zoom, sydd yn rhedag ar hyn o bryd. Wan, dy Sul nesaf, maen nhw'n mynd i gynnal, fel mae'r sgrin yn deud, parti nadolig ysgol Sul eto dros Zoom, lle fydd yna lot o weithgareddau difyr iawn. Mi welwch chi bod angen gwisgo gwisg ffansi neu siwmper dolig, a mae heledd i agos sydd yn arwain yr ysgol Sul yn gofyn, os oes gynnwch chi ddiddordeb ymuno, a mae yna groeso gynnas i holl blant cynradd sydd â diddordeb. Newch chi fynd ar Facebook Bro Dimbych a Bro Aled hefyd, dwi'n meddwl bod yr cyswllt yma i archebu'ch lle, oherwydd mae yna becyn yn mynd i gael i anfon i bob teulu sydd â diddordeb ymuno. Felly, da ni diolch fawr iawn i Heledd ac Andras am arwain y gweithgaredd yna, gan gweddio bendith wrthyn nhw gynnal i parti dolig ysgol Sul dros Zoom dy Sul nesa. A, o'n i'n sôn wrthoch chi am y datblygiad cyffroes, a beth sydd wedi digwydd ydy, mi fyddwch chi'n ymwybodol bod Baby Basics Dyffryn Clwyd wedi bod yn hel gwahanol adnodda ar gyfer rhieni a babanod newydd i geni, a mae'r gofyn wedi bod yn uchel iawn. A da ni'n eithriadol o ddiolchgar i chi am eich cyfraniadau, boed nhw'n ariannol neu yn cyfrannu pethau arbennig a dillada. Maen nhw wedi mynd a mae'r stoc yn mynd yn sydyn. Ac oherwydd bod na gymaint o fynd, mae Baby Basics wedi llwyddo i gael uned arbennig yn stad diwydiannol Dimbych mwyn cael pob peth yn hwylus yno. Be oedd yn digwydd oedd oedden nhw i gyd yn cael eu storio reit ar llawr ucha Capal Mawr Dimbach. A maen nhw wedi cael yr uned fel y gwelwch chi yn y llun. Maen nhw wedi cael yr uned yn Trem y Dyffryn, stad diwydiannol Colamendu. Ac felly, yn y dyfodol, fanna fydd angen mynd a stwff, ac mae heledd am roed manylion i rannu mwy o wybodaeth ynglyn â pryd y bydd yr uned ar agor mwyn i chi fynd a'ch cyfraniadau yno. Ond eto, oedd hi am i mi bwysleisio mor ddiolchgar ydy hi am gyfraniadau ac am eich cefnogaeth chi. Ac am yn gweddio ni hefyd. Achos da ni am weddio am wahanol sefyllfaoedd, am wahanol elusenna wrth i ddod at y dolyg rwan. Felly dowch i ni ymuno hefo'n gilydd i weddio, ac yna mi orffennwn ni yn cydadrodd gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn dduw tragwyddol. Dy fod ti'n dduw cariadus, yn dduw sanctaidd a chyfiawn, ond hefyd yn drigarog ac yn raslon. Ac yn Iesu Grist, da ni yn rhyfeddu dy fod ti wedi darostwng dy hun i'r fath radda, nes dy fod ti wedi gwisgo cnawd, wedi dod i'n byd syrthiedig, i'n byd drylliedig ni, mwyn rhoi gobaith i ni, mwyn amlygu dy ddaioni di gyffelib di. A da ni'n gofyn arglwydd Iesu y byddi di trwy dy ras ac yng ngrym dy ysbryd glân yn helpu ni sylweddoli yn pechod a'n hangen ni fel pobl. I ni beidio brysio drost hynny, ond yn hytrach i ni weld bod yn gwendid a'n heuogrwydd ni yn cymell ni i ddod ata ti fel yr unig achubwr, fel yr unig un trwy dy farwolaeth a datgyfodiad sydd yn cymodi ni a Duw ac yn rhoi gobaith i ni am fywyd tragwyddol. Da ni diolch o arglwydd, fel ac yma Salm 62 yn deud, ef yn wir yw fy nghraig am gwaredigaeth, fy amddiffynfa fel mam symudur. A da ni'n gweddio yn arbennig bore yma o arglwydd am yr unigolion, am y teuluoedd hynny sydd mewn sioc ac awlar
rhai sydd yn teimlo i bod nhw'n wynebu tywyllwch oherwydd amgylchiadau. Ni'n meddwl yn arbennig am deulu yn Llansannan sydd wedi cael sioc ac mewn tristwch eithriadol. Da ni'n gofyn y byddi di yn raslon tuag at nhw. O ddiw, y bydda nhw'n profi o dy gwmni di ac yn profi o dy gariad di ar glwydd Iesu yn ei trallod. A da ni'n gweddio am bawb yn wir sydd yn pryderu, pawb sydd yn cael ei effeithio gan y cyfnod hwn, boed oherwydd salwch i hunin, neu oherwydd y cyfyngiadau ac effeithiau y cyfyngiadau hynny ar iechyd, ar les meddyliol ac ysbrydol. Da ni am i ti arglwydd Iesu fod yn bopeth i ni, a da ni'n gweddio y byddi di yn cynorthwyo ni i ddangos y gobaith hwnnw, i ddangos y cariad hwnnw tuag at eraill mewn gwendid hefyd. Ac wrth i ni fod yn sôn am Baby Basics, da ni'n diolch i ti am yr elusen honno ac elusennau tebyg sydd yn trio cynnig cymorth ymarferol i rai sydd mewn sefyllfa lle dyn nhw ddim yn siŵr iawn be i wneud nesaf. Sefyllfa argyfyngus o stryglo i brynu pethau hanfodol ar gyfer babis. Da ni'n gweddio dy fendith di ar Baby Basics, ar hyd a lled Prydain, a da ni hefyd yn gweddio am y banc bwyd a banciau bwyd ar draws yn gwlad ni, wrth i'r dolig ddod ac wrth i y wasgfa economaidd effeithio ar deuluoedd. Da ni'n gofyn y bydd goleuni Iesu Grist yn cael ei amlygu trwy waith y banc bwyd ac elusennau cyffelyb. Arglwydd, yn y cyfan, da ni yn cyffesu yn bod ni'n gallu teimlo'n eithriadol o annigonol, ond da ni'n diolch y gallwn ni ymddiried yno ti a bod y ddaioni di yn cael ei weld yn y ffyrdd mwyaf anisgwyl. Felly arglwydd, tosturia wrtha ni, trigar ha a bydd ar waith yn y byd mwyn i dy deyrnas di ddod yn fwy ac yn fwy amlwg, mwyn i ysbryd di dywys mwy a mwy o bobl at y bywyd newydd a'r gobaith nad oes na ddim byd yn gallu siglo y gobaith unigryw hwnnw yn yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Yr un a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, da ni am droi at yn darlleniad ni bore yma rwan, a mae hwnnw'n dod o ddiwedd Efengil Mathew, penod 28 Efengil Mathew, a Gwenan Roberts Llanefydd sydd am ddarllen i ni o Beibl.net. Felly dyma'r gwragedd yn rhedeg ar y frys o'r bedd i ddweud wrth y disgyblion. Roedden nhw wedi dychryn, ac eto'n teimlo'r rhywefr. Yn ansydyn, dyma Iesu'n eu cyfarfod nhw. Helo, meddai. Dyma nhw'n rhedeg ato ac yn gafael yn ei draed a'i addoli. Peidiwch â bod ofn, meddai Iesu wrthyn nhw. Ewch i ddweud wrth fy mrodyr am fynd i Galilea. Bydden nhw'n cael fy ngweld i yno. Tra oedd y gwragedd ar ei ffordd, dyma rhai o'r milwyr yn mynd i'r ddinas i ddweud wrth y prif offeiriad am bob peth oedd wedi digwydd. Yna, aeth y prif offeiriad i gyfarfod gyda'r arweinwyr eraill i drafod beth i'w wneud. Dyma nhw'n penderfynu talu swm mawr o arian i'r milwyr i ddweud celwydd. Dyma beth dych chi i'w ddweud, medden nhw. Daeth ei ddisgyblion yn ystod y nos a dwyn y corff tra oedden ni'n cysgu. Pidiwch â poeni os bydd y llywodraethwr yn clywed y stori. Deliwn ni gyda hynny a gwneud yn siŵr na chewch chi'ch cosbi. Felly, dyma'r milwyr yn cymryd yr arian ac yn gwneud be ddywedwyd wrthyn nhw. Dyma'r stori mae'r Iddewon i gyd yn dal i'w ddefnyddio heddiw. Dyma'r 11 disgybl yn mynd i Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, ond roedd gan rai amheuon. Wedyn,
Dyma Iesu'n mynd atyn nhw ac yn deud, Dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli bob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas â'r tad, a'r mab a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud bob peth dwi wedi ddweud wrthych chi. Gallwch chi fod yn siŵr y bydda i gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Diolch yn iawn i Gwennan am y darlleniad yna, y geiriau cyfarwydd o be ma nhw'n ei alw yn gomisiwn mawr Iesu i'w ddisgyblion ac wrth gwrs i'w eglwys yn sgil hynny. Sos dwytha, mi ddoth na newyddion sydd dwi'n meddwl wedi effeithio neu wedi tynnu sylw pobl hyd yn oed rhai ohonoch chi sydd ddim yn dilyn chwaraeon. A newyddion hwnnw oedd bod na chwaraewr pêl-droed o'r enw Diego Maradona wedi marw. Wan, o'n i ddim yn siŵr iawn pa mor gyfarwydd fysa chi a Diego Maradona, felly nes i ddefnyddio Gwenno fel i'w arbrawf bach a gofyn iddi hi, wyt ti'n gwybod pwy di Diego Maradona? A mi ddedodd hi, do, dwi wedi clywed amdano fo wsos dwytha, so dwi'n gobeithio mod hi'n saff. Ond Diego Maradona yn chwaraewr pêl-droed oedd yn enwog iawn yn yr 80au y ganrif ddwytha. Chwaraewr o'r Ariannin nath ennill cwpan y byd dros yr Ariannin. Dwi'n meddwl na fodd y capten y 1986. A'r rheswm pam dwi'n crybwyll Diego Maradona ydy oherwydd mod i'n cymryd yn ganiataol y bydd yna lot ohonoch chi mond wedi clywed i enw fo unwaith neu ddwy, ac ella mond yn gwybod un peth amdano fo. A'r tebygrwydd ydy na'r un peth da chi'n wybod amdano fo ydy bod na ryw ffurf o dwyllo wedi digwydd pan nath Ariannin chwarae Lloegr yng Nghwpan y Byd 1986. Mi nath Diego Maradona lawi o'r bêl mwyn sgorio un o'r goliau. A byth ers hynny, achos bod ni'n cael gymaint o newyddion o Loegr, bob tro mae Maradona'n cael ei grybwyll, maen nhw'n sôn am y gôl enwog honno. Nath Maradona hefo'i dafod yn ei foch alw yn The Hand of God. Dwi'n siŵr bod o'n siarad Saesneg, felly mewn Sbaeneg ddudodd o y frawddeg yn wreiddiol. Ond i gymaint o bobl, yn enwedig yn ynysoedd Prydain, mae siŵr na'r cwbl maen nhw'n wybod am Maradona ydy'r un peth yna. Bod o wedi cael gyrfa lwyddiannus iawn fel pêl-droediwr, bod gynno fo fywyd trafferthus iawn, hynny di, oedd wedi cael problemau hefo alcohol a chyffuria. Ond da ni yn tueddu dydyn i grynhoi pobl neu sefyllfaoedd i un peth bach. A'r rheswm pam dwi'n tynnu sylw ni at hynny ydy mor hawdd ydy hi ni wneud hynny hefo'r arglwydd Iesu Grist hefyd. A dwi'n meddwl, yn enwedig dros yr wythnosa nesa yma, mae'n hawdd i ni feddwl na Iesu Grist ydy y babi ym Methlehem. A dim ond hynny. Ac wrth gwrs, be mae hynny'n ei wneud ydy lleihau pwy ydy Iesu mewn gwirionedd i un darlun bychan yn y Beibl. Mor hyfryd ydy'r hyn fyddwn ni'n cael yn atgoffa honno fo dros yr wythnosa nesa yma, mae rhaid ni fod yn ofalus bod ni yn gweld darlun ehangach, bod ni'n darllen hanes geni Iesu Grist mewn cyd-destun ehangach be mae'r Testament Newydd yn ei ddeud amdano fo, a hyd yn oed yn ehangach na hynny hyd yn oed be mae'r Beibl cyfa yn ei ddeud am Dduw a'r un yma Duw wedi anfon i'r byd yn achubwr i'r byd. Y bore yma, wrth i ni ddod i ddiwedd y gyfres sy'n edrych ar awdurdod Iesu, dwi eisiau ni edrych ar eiriau ola Iesu yn Efengyl Mathew. Ond wrth wneud hynny, dwi eisiau ni gofio na nid diwedd y stori ydy yr hanes yma allan o Mathew 28, ond yn hytrach pennod bwysig mewn stori yma Duw yn parhau i'w sgwennu heddiw wrth i'w eglwyso fyw a gwasanaethu a thystiolaethu. A stori, wrth gwrs, sy'n gwbl ddibynnol ar ei fab o Iesu Grist a'i waith o ac effaith ei waith o am dragwyddoldeb. Ond wrth i mi fod yn paratoi yr wythnos dwytha, mi nes i sylweddoli rhywbeth, mi nes i ofni rhywbeth yn fawr iawn, sef mod i wedi bod chydig bach yn esgeulus.
Achos dwi'n meddwl, bod ni wedi bod yn edrych ar wahanol agweddau ar awdurdod Iesu o'r Efengyla, dwi'n ofni mod i ddim wedi diffinio y gair awdurdod o gwbl naddo. Hynny ydi, be dwi wedi wneud ydy disgrifio gweithredoedd a geiriau Iesu Grist i amlygu i awdurdod o. Felly, be ydy awdurdod? Achos dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn darlleniad ni o Mathew 28 heddiw ynde. Awdurdod ydy'r hawl i ddefnyddio grym mewn ffordd gyfreithlon, neu i wneud pethau neu weithredu mewn ffordd arbennig sy'n cael ei ganiatáu. Enghraifft, mae gen i awdurdod i ddefnyddio goriadau nghar i yrru i rhywle o fewn Cymru. A peidiwch â poeni, dwi'n mynd i godi ar ganol y gwasanaeth yma a mynd, ond mi fysa gennau'r awdurdod yr hawl i wneud hynny. Ond tas yna rhywun arall yn digwydd gweld goriadau'r car ac yn neidio i'n ngharu ac yn ei yrru fo ffwrdd heb ganiatad, wel fasa gennyn nhw ddim yr awdurdod i wneud yr un peth na fasan. Ac yn naturiol, petai nhw heb gael yng nghaniatadu, mi fyswn ni'n galw'r heddlu oherwydd trosedd fysa be maen nhw yn ei wneud. Ar ddiwedd Efengyl Mathew, pennod 28, mae Iesu yn deud rhywbeth syfrdanol am ei awdurdod ei hun, yn adnod 18. Yn Beibl Cymraeg Newydd, mae o'n deud fel hyn, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Yn Beibl.net, mi glwson ni'r geiriau, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac yn y ddaear. Meddyliwch am hynny. Awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Ai felly, ydyn ni'n meddwl am Iesu Grist? Neu ydyn ni'n tueddu i feddwl amdano fo yn y darlun ohono fo fel un gwan o bosib? Pob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ac wrth i ni fod wedi edrych ar weinidogaeth Iesu dros yr wythnosau dwytha yma, dyna'r darlun da ni wedi gael mewn gwirionedd. Mae o'n cyd-fynd yr un oedd gan awdurdod drost afiechydon. Yr un oedd trwy air yn gallu tawelu y storm a'r tonna. Yr un oedd hyd yn oed yn gallu gorchymyn ysbrydion aflan. Yr un oedd ag awdurdod i fadda pechod bod ni heb edrych ar yr hanes hwnnw'n benodol. Yr un yr oedd hyd yn oed i ddysgeidiaeth o yn ysgwyd yr arbenigwyr Beiblaidd, yr arbenigwyr yn y gyfraith, i'r gradda bod nhw wedi mynd ben efo ac wedi ceisio ffordd i wladd o'n y pen draw. Ac yn darlleniad ni heddiw, be da ni weld wrth gwrs hefyd, ydy awdurdod Iesu Grist drost farwolaeth, achos yn Mathew 28, y Crist atgyfodedig sy'n siarad hefo'i ddisgyblion, yr un sydd wedi concro marwolaeth ac sydd fyw yn y cnawd yn dangos i'w ddisgyblion hyd yn oed farwolaeth afal drosto fo. A be mae o'n ei ddeud wrth i ddisgyblion ydy bod gynno fo'r holl awdurdod yn y nef ac ar y ddaear, sy'n cadarnhau pwy ydy o i allu a'i awdurdod o. Yr awdurdod yna sydd wedi cael ei roed ganddo fo gan ei dad ers tragwyddoldeb. Wan, meddyliwch, a gai ofyn i chi wan neidio i hanes geni Iesu Grist, meddyliwch, mae'r un sydd â'r holl awdurdod ganddo wedi bod yn fodlon dod i'r byd yn fabi bach yn mwyn ni. Yr un sydd â'r holl awdurdod ganddo wedi bod yn fodlon wynebu marwolaeth ar groes mwyn i bobl. Be mae hyn i gyd yn ei ddangos wrth gwrs ydy pwy ydy Iesu Grist mewn gwirionedd ynde. Y Meseia, yr arglwydd, brenin nef a ddaear, fel mae gymaint o'n carola ni yn sôn amdano fo. Y brenin y mae Duw wedi anfon ac wedi rhoi'r holl awdurdod iddo i achub i bobl a'i harwain nhw am byth. Ac unwaith eto, yn y geiriau yma gan Iesu Grist, da ni'n cael adlais o ddarlun o'r Hen Testament o pwy fysa yr un arbennig yma yr oedd Duw yn mynd i'w anfon i'r byd. A dwi eisiau dyfynnu un proffwydoliaeth o
lyfr Daniel i chi, Daniel 7:14, a gwrandwch ar y disgrifiad yma gafodd ei sgwennu ganrifoedd cyn i Iesu Grist gael ei eni. Sôn am fab y dyn ma Daniel. Rhoddwyd iddo arglwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Dyna pwy oedd Iesu Grist pan oedd o'n sefyll yn siarad am ei ddisgyblion o gwmpas 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dyna pwy ydy Iesu Grist heddiw yn y nef, yn teyrnasu, yn gweddio, yn eiriol drost i bobl ar sail be mae o wedi wneud ar y groes. Mae gweithredoedd Iesu Grist, da ni'n clywed amdanyn nhw yn yr Efengyla. Mae ddysgeidiaeth o'i groesoeliad a'i atgyfodiad o i gyd yn arwyddion clir bod na oes newydd wedi dechrau, bod teyrnas Duw wedi dod yn agos. Ac i Gristnogion heddiw ar hyd a lled y byd, mae Cristnogion yn rhan o'r deyrnas honno, a maen nhw'n disgwyl mewn ffydd am i'r cyfan gael ei wneud yn eglur i bawb ym mhob man pan fydd Iesu Grist yn dychwelyd. A da ni'n cael disgwyl ymlaen, yn edrach ymlaen i'r cyfnod yna pan fydd pob glin yn plygu iddo fo. Dwi'n i'm os da chi wedi sylwi, ond bob tro mae yna etholiad ac un ochr yn colli yr etholiad, neu bob tro mae yna gêm, bêl-droed neu rygbi, a mae yna un tîm yn colli yn annisgwyl. Yn yr sylwadau a'r trafod wedyn, yn aml mi glywch chi rywun yn gofyn y cwestiwn, nathoch chi wneud yn fach o'r gwrthwynebwyr? Yn Saesneg, did you underestimate the opponent? Y gwendid i ni ydy bod ni yn gwneud yn fach o lot o bethau yn bywydau o ddydd i ddydd. Da ni'n gallu gwneud yn fach o'n pechod ni. Meddwl bod yn pechod am gwendid ni ddim byd a da ni'n brwsio fo dan y carpad nes bod problemau yn gallu mynd yn fwy ac yn fwy. Ond un o'r gwendidau penna, dwi'n meddwl, sgynnon ni, a dwi'n cynnwys yn hyn, ydy bod ni'n gwneud yn fach o Iesu Grist pan ydyn ni mewn sefyllfaoedd arbennig. Da ni'n gallu deud, dwi'n credu'n Iesu Grist, ond pan da ni'n pryderu'n ofnadwy am rhywbeth, pan ydyn ni'n anobeithio, pan da ni ddim yn siŵr be i wneud nesaf, ydyn ni'n meddwl am Iesu Grist fel y Meseia, yr un a'r holl awdurdod yn y nef ac ar y ddaear ganddo fo. Fod i'r un hefo awdurdod llwyr. Ac felly mae'n gwestiwn perthnasol i ni ofyn i ni'n hunin, ydyn ni yn gwneud yn fach o Iesu Grist? Achos mae'n rhaid ni gofio, bod yr holl awdurdod gan Iesu Grist, dydy o byth yn camddefnyddio'r awdurdod hwnnw i fwyn ei hun, i fod yn hunanol neu i fod yn greulon. Na, mae'r awdurdod yna wastad yn cael ei amlygu a'i ddefnyddio lles pobl, ac wedi gyfuno hefo'i ras a'i gariad o. A dyna pam mae angen i ni ddod at Iesu Grist a cofio pwy ydy Iesu Grist yn enwedig pan ydyn ni yn gwendid ac yn hofn. A dyna pam mae Ann Griffiths yn ei emyn enwog yn sôn fel hyn am Iesu Grist. Mae'n ddyn i gydymdeimlo a tholl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Felly, Iesu Grist ydy'r un a'r holl awdurdod yn y nef ac ar y ddaear ganddo fo. Ond be di effeithia hynny? Be di dylanwad hynny ar eich bywydau chi a finna ac yn y byd trwy yr eglwys? Wel, mae Iesu yn deud hynny o adnod 18 hyd at adnod 20. Dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd i bod nhw wedi dod i berthynas a'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddeud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. Mi fyddai'n clywed weithiau pobl yn disgrifio nhw eu hunin fel pobl sydd â diddordeb mewn crefydd. Ond yn ôl geiriau Iesu Grist, nid Cristnogaeth ydy hynny. Nid
hobi ydy dilyn Iesu Grist. Achos trwy'r efengyla, be ydyn ni'n weld ydy Iesu yn mynd o gwmpas ac yn galw pobl i fod yn ddisgyblion iddo fo, ynde? Pobl o bob math. A maen nhw'n gadael yr hyn oedden nhw'n ei wneud yn flaenorol mwyn dod yn ddisgybl i Iesu Grist. Ac wedyn, mae o'n anfon y disgyblion hynny allan i wneud mwy o ddisgyblion i Iesu Grist. Dyna pam yr oedd Iesu yn deud wrth i ddisgyblion wrth i galw nhw yn Marc 1:17 enghraifft, dewch ar fôl i ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Ond be ydy bod yn ddisgybl? Wel, yng nghyfnod Iesu Grist, mi oedd o'n derm cyfarwydd, oherwydd disgybl oedd rhywun oedd yn llythrenol hefo yr athro, hefo'r rabbi, yn ei ddilyn o gwmpas, yn gwrando ar ei ddysgeidiaeth o, ac yn byw yn ôl y ddysgeidiaeth honno. Felly mae yna berthynas uniongyrchol a byw hefo yr athro, yr meistr os liciwch chi, ond hefyd mae yna fywyd sy'n cael ei fyw yn ôl dysgeidiaeth yr athro honno. A da ni'n gweld hynny yng ngeiriau Iesu Grist yma, dydan? Ewch i'r holl fyd, at yr holl genhedloedd a gwneud disgyblion trwy i bedyddio nhw fel arwydd o berthynas o ffydd, berthynas ac uniad hefo Duw sy'n dad, mab ac ysbryd glân. Ond yn ychwanegol at y berthynas, neu yn sgil y berthynas, mae yna ufuddod hefyd yn does, dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddodd Crist i ni. Ac felly, mae Cristion nid yn rhywun sydd â diddordeb o bell, ond yn un sydd â pherthynas fywiol, ac mae bywyd nhw yn dangos hynny wrth i'r Cristion fyw i fywyd mewn ffordd arbennig. Yn glynu at orchmynion Iesu Grist ac yn rhannu'r newyddion da, yn gwneud disgyblion o bob math. Ddim yn cyfyngu y newyddion da hynny. Does na neb yn rhy dlawd, does na neb yn rhy gyfoethog, neu'n rhy glyfar nad ydyn nhw angen clywed y newyddion da. Dowch i fod yn ddisgybl i Iesu Grist sydd wedi marw am yn pechoda ni a wedi codi'n fyw o'r bedd. Does na neb yn rhy wahanol i ni o ran iaith neu cefndir nad ydyn nhw hefyd yn rhai yr ydyn ni am weld nwtha yn clywed y newyddion da, a trwy ras Duw da ni'n gweddio hefyd yn dod yn ddisgyblion drostyn nhw hunin. Mae'r eglwys Gristnogol yn bodoli oherwydd bod Iesu Grist yn fyw ac ar waith trwy bobl wrth i'r ysbryd glân weithio yn nhw ac wrth iddyn nhw fod yn dystiolaeth i'r byd. Ac mae'r Cristion i fyw i fywyd trwy ffydd yn ufuddhau i orchmynion Crist, yn ufuddhau i air Duw, nid oherwydd bod hynny'n dod â poblogrwydd i ni, fydd o ddim. Nid oherwydd bod o wastad yn teimlo fel y peth naturiol i wneud, ond oherwydd yn bod ni wedi cael yn caru i'r eitha gan Iesu Grist, a'i fod o a'i holl awdurdod yn gwybod beth sydd orau i ni fel pobl. Mi fyddwn ni'n clywed yn aml yn byddwn, ac wedi dros yr wythnosa dwytha yma am arlywydd America, sydd na honno di'r swydd sydd fwyaf grymus yn y byd. Yr un sydd ar awdurdod yma sydd yn ddigyffelyb bron. Ond mae yna gyfyngiadau hyd yn oed ar arlywydd America'n does, diolch byth. A mae'r cyfyngiadau hynny fel arfer yn ymwneud â daearyddiaeth. Mi glwson ni dros y blynyddoedd sut yr oedd Donald Trump yn fwg ac yn dan i adeiladu wal rhwng Mecsico a America, a mi oedd gynno fo beth awdurdod i drio cael y cynllun hwnnw i fodolaeth. Ond hyd yn oed Donald Trump a'i holl awdurdod, fysa fo ddim yn gallu gorchymyn adeiladu wal rhwng Llansannan a Llangerniw, na fysa? Achos dydy'r ardal yma, diolch byth, ddim yn dod o dan i awdurdod o. Ond mae Iesu Grist, y Meseia, Duw yn y cnawd yn deud bod ganddo fo'r holl awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. A meddyliwch gymaint o gysur ydy hynny i chi a fi bore yma. Be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, lle bynnag yr ydyn ni, mae Iesu Grist yn teyrnasu, mae ganddo fo awdurdod. Pan ydyn ni'n gweddio, pan ydyn ni'n addoli, pan ydyn ni'n rhannu'n ffydd a phobl eraill, cofiwch bod Iesu Grist a'i awdurdod drosta ni. A mae geiriau Iesu yn gwneud i ni
gofio nôl hefyd i gychwyn efengil Mathew yn dydi, y benod gyntaf, yr sefyllfa honno pan mae Iesu Grist yn cael ei eni. Chi'n cofio bod Iesu trwy eiria yr angel yn cael ei gyflwyno fel yr achubwr wedi dod i'r byd, ac fel Emmanuel, Duw gyda ni. Ac eiria ola Iesu Grist, mi fydda i gyda chi trwy bob peth hyd ddiwedd amser. Chi'n gweld sut mae'r broffwydoliaeth, sut mae'r rhagfynegu y bysa Meseia'n dod yn cael ei gadarnhau gan eiria ola Iesu Grist. Wrth i ni orffan, dwi isio eich annog chi i droi at Grist, i bwyso arno fo, i bledio arno fo am gymorth, ac i sylweddoli y grym a'r nerth sydd yn cael ei roed i ni oherwydd awdurdod Iesu Grist dros y nef a'r ddaear heddiw yma. Achos fel mae'r apostol Paul yn tynnu'n sylw ni ato fo, oherwydd fod Iesu'n fyw, oherwydd fod buddigoliaeth Iesu Grist ar y groes yn effeithiol i Gristnogion heddiw, dyna pam yr ydym ni'n gallu cael cysur a gobaith waith be di'r sefyllfa. Rhufeiniaid 8 yn deud fel hyn. Ond da ni'n concro'r cwbl i gyd, a mwy, am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr, medda'r apostol Paul, fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad o. Dim marwolaeth ddim, unrhyw brofiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni. Y Meseia Iesu, sydd yn fyw, sydd yn teyrnasu, ac i fydd yn dod yn ôl rhyw ddydd i wneud pob peth yn iawn. Diolch chi am ymuno bendith arna chi yr wsos nesaf yma. Cofiwch bod yna gyfle i chi neidio draw i'r sgwrs Zoom ar ddiwedd y gwasanaeth yma, a mae'r manylion i'w gael ar wefan eglwysibroalet.com. Ond dewch i ni orffan yn canu clod i Iesu Grist, breni nef, yr un sydd ar holl awdurdod, a sydd yn cymell ni i rannu'r newyddion da, i fod yn ddisgyblion oherwydd yr awdurdod hwnnw. Da ni am wrando neu canu geiria cyfeithiad Meirion Morris o gan Jared Cooper. Freni nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi, geidwad mwyn, cyfaill ci, nerth tragwyddol, heddiw am byth, rwy'n dod yn awr at dorsedd di.